Chini block committee ni TWF ni chini bukhuk Somoloki vice secretary, bono bo belai kheno hambai maro. Ang kaisa kaisa khe tai bumung khuna thangliya, jotono ani khapangni hamjakma tei chibai yapharwi norokni bwskango ang kok thaisa thainwi saono. Tini o chwng o jagao Hachoukhuri tai Pailibanga je duita VC no miliwi je oro soba lukuthum panda kaisa songchajakha. O lukuthum ha. Kintu durbhagyobosoto 12 borso bibhokto wng thamani yagulo ebong raj sason 12 borso bai jogdan rwmani pore chwng tamo nukha, ei Tripura rajyoni manchitro khub rapidly change wngnani suru khlaikha. Belai kheno dowi change wngnani suru khlaikha. Chini political je power, chwng hatsara wngwi thangkha. Wngmani karon wngkha, a jorao chini jara siklarok, jara sikito bororok, borok politically borok kaham khe decision naimayani karone. Dosrot Sudhana Babusoni andolon khlaikha. A jorao borok jodi